This asino lovela nkuba nkuma mali leyi. Nkombela ku endla swilo leswi nga duma hi swona. Please. Yo. This nikombela ra mundzuku ri nga peli. Nga chayo boss. Ano uphi. Tsandzela swindzingiri. Xikaxa ha, mixithatha egana. Relax, hi ta n'wi tirhela ntirho wa yena wu basa. U va careful. Kumbe u rivele ndhuma ya demand. No, relax wena. Sweswi ku bomba yini? Kumbe yi vona njhani brand wena? Relax. Yini ngile fashion. Ni ta n'wi bana ku be yini sala nga swi twisisanga. Maboso, se xinepe. A wu n'wi tivi kuxumba wena. Relax hi ta endla plan. Bakwana hi n'wina vanhu lava? Hi mina Matsongo. Makala. Amfusheli van'wanyana mi khola ngopfu loko mi ri hala xikhulu hala nwa. Mi ta mi ri njhani ku pfuka Papatsongo Bakwana? A pfukile Matsongo u n'wina. Hi pfukini. I malembe. U ngo khomeleta hi swintirhwantirhwana. Ku za hi nga wona. Wakulumba malahleka, hilisa kwini ani tivi ndlela. Ndlela yi tiva yimbewu. Hi ehlela laha swi ta fika jikati ta vutisa ku hala mahlweni. Hi vona van'wana laha ta vutisa vo. Wa ku tiva ka Khushumba? Hi famba njhani ku ya ka Khushumba? Ni famba straight ta jikela ka left. Sharp boy, ta kuma malekere next time. Va kwini buti Khushumba? Ma va tiva va buti wa n'wina famba ti lavela tibiya lomu hinkwako lomu va fambaka kona. Mi lo hambana na vona a ku na problem va vuya sweswiwani ta fani mi lavela nyana cold drink. Yo. Hi kona muzibafowethu la. Hi kona. Tsimbi za makhumushi. Swisa swin'wana swa khandziya. Swisa swin'wana swa khandziya, ne? A hi vutsini twana. He mfana. Hi nga ta. Hi kona ka Khushumba la. Ya, kona. Sharp ne? Ya, sharp. Mwana wa vanhu mani. Endleka yini n'wana wa vanhu? Mwana wa vanhu.